kirin. Şeş welatiyên sivîl her şeş jî şehîd bûn. Ji xwe çapxane jî hate rûxandin heta astekê. Merasîmê oxirkirina şehîd Bêrîvan Mihemed, şehîd Ferhan Xelef, şehîd Riyad Hemo, şehîd Ferhan Temê, şehîd Rênas Ehmed û şehîd Rênas Hisên biborînin û şehîd Rênas Hisên û Hisên Ehmed e. Ji xwe niha her şeş şehîd di bin dirûşmê şehîd namirin, di bin dirûşmê bijî berxwedana Rojava, di bin dirûşmê Na ji êrîşên dagirkeriyê re têne oxirkirin. Ji xwe niha gelê Qamişlo bi awayekî bi awayekî bi rihekî tije kîn û bi şoreşgerî û di bin dirûşmê şehîd namirin cenazeyê her şeş şehîdan oxir dikin. Ji xwe ev jî dîmenên bi awayekî rasterast yê oxirkirina şehîd Bêrîvan Mihemed, şehîd Ferhan Xelef, Şehîd Riyad Hemo Ferhan Temê, her wiha Şehîd Rênas Hisên û Şehîd Hisên Ehmed e. Ev jî niha di van kêliyan de dîmenên bi awayekî rasterast, dîmenên bi awayekî zindî ji merasîmê oxirkirina heşt şehîdên çapxaneya Sîmav ya li bajarê Qamişlo doh ji hêla dewleta Tirk a dagirker ve hatibû bombebarankirin. Di van kêliyan de digihêje taxa goristana şehîdan ya Şehîd Ya şehîdan a Şehîd Elî Saroxan da ku cenazeyên wan her şeş şehîdan bêne oxirkirin. Ji xwe niha jî ez ê bihêlim hevalê me yê kamîrevan zêdetir dîmenan yê gel ji we re ragihîne bi awayekî zindî. Belê gelê welatparêzê hêja bi rûmet, bersiva gelê me ev e ji dijmin re. Bi vî rihê gelê şoreşgerî, deva gelê me Xwedî derketina gel şehîda û erkirina şehîda ev pişta dijmin dişkarî heva. Vê heykela şoreşgerî tim ji xwedî şehîda derkevin, destkeftê şehîda derkevin, piştgiriya hêza xwe ya eskerî bikin, ti hêz ti xewal dikare me tune bike. Îro ev tê xwestin, hevgirtina gelê me, yekrêziya gelê me, berxwedana gelê me îro ev tê xwestin. Dûr e gelê şoreşgerî, em xwedî şehîdê xwe derkevin. Lê pişta dijmin dişkênê ev e. Ev name gelê me dide dijmin. Rojeka îro de bi hêzeka wilo qewîn, bi rihê gelê şoreşgerî em şehîdê xwe oxir dikin. Em pişta xwe nadin şehîde. Em şehîdê xwe çiyagana kêliyê me oxir dikin. Bila dijmin baş zanibe. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Ev ne dike berxwedana Qamişlo ya. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bi can, bi xwîn, bi mala ey şehîd! Qatil Erdogan! Faşist Erdogan! Terorist Erdogan! Bemre Erdogan! Berxwedan jiyana! Berxwedan jiyana! Berxwedan jiyana! Şehîd namirin! Hevalê hêja, hevalê raştina cenazê şehîd e. Ez hêvî dikim hûn gihana derê goristanê her şeş heval tev re derbasî goristanê bibin. Sefekî de ji kerema xwe re. Şehîd namirin. Bi can, bi xwîn em warana şehîd. Bi can, bi xwîn em warana şehîd. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Hema bigire nayê. Hevalên pêşiya cenaza. Heval nîşana serkeftinê dixwe ji vir. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Bi can, bi xwîn em gelê me şehîd. Bi can, bi xwîn em gelê me şehîd. Bi can, bi xwîn em warê me şehîd. Bi can, bi xwîn em warê me şehîd. Şehîd namirin. Her cenazeyê şehîd bi hev re heval. Hemû cenazeyê şehîda bi hev re bi yek yek sefê heval. Cenazeyê şehîda bi hev re her şeş derbasî goristanê bibin heval. Heval cenazeyê şehîda Temaşevanên me hêja ji xwe niha di van kêliyan di cenazeyê her şeş şehîdên Kurd di encama bombebarana dewleta Tirk a dagirker li dijî çapxaneya Sîmav pêk hatibû ku her şeş welatiyên sivîl li wê deverê şehîd bûbûn. Niha di van kêliyan di cenazeyê her şeş şehîdan digihêje mor goristana şehîdan ya Şehîd Elî Saroxan ya li bajarê Qamişlo. Ji xwe niha jî gel dibin dirûşmên şehîd namirin. Cenazeyê her şeş şehîdan derbasî goristana şehîdan ya Şehîd Elî Saroxan ya li bajarê Qamişlo kirin. Ji xwe wekî hûn dibînin bi awayekî rast ev dîmenê zindî ne yê derbaskirina cenazeyê şehîdan ku niha derbasî morga derbasî goristana şehîdan ya Şehîd Elî Saroxan dibin dirûşmê şehîd namirin bi can bi xwîn em te re hey şehîd niha derbasî goristanê dibe. Ji xwe gelê herêmê li vê derê di merasîmê de beşdarbûna bi sedan ji xelkên bajarê Qamişlo û kantona Cezîrê bi giştî jî di nav re. Ji xwe niha merasîmê her şeş şehîdan di van kêliyan de wekî hûn dibînin dê di demek çend kêliyên din de wate bê lidarxistin. Ji xwe ev jî dîmenên zindî li ser ekranê Rojava TV ye ku cenazeyê her şeş şehîdên ku duh li çapxaneya Sîmav şehîd Bêrîvan Mihemed, Ferhan Xelef, Şehîd Riyad Hemo, Şehîd Ferhan Temê, Şehîd Rênas Hisên û Şehîd Hisên Ehmed niha di van kêliyan de Li ser milê gel, li ser milê heval û hogirên wan, malbatên wan di bin dirûşmên şehîd namirin bijî berxwedana Rojava. Niha di van kêliyan de derbasî goristana şehîd ya Delîl Saroxan ya li bajarê Qamişlo dibin. Ji xwe gel jî li vê derê bi tevlîbûna bi hezaran ji xelkên kantona Cizîrê ev merasîm dê di kêliyên bê de bê lidarxistin. Ji xwe ev jî dîmenên zindî li ser ekranê Rojava TV ye. Ji xwe me bihêlin niha zêdetir jî hevalê me kamîravan dîmenên rasterast ragihîne. Şehîd buhayê azadiyê ne. Şehîd tovê jiyanê ne. Şehîd rasteqîna hebûnê ne. Belê hevalê hêja gelê me yê Qamişlo berxwedêr. Rêberê gelê Kurd Rêber Apo dibêje, Mirov bilind û bi nirx dibe dema ku her tim amade be ji bo doz û welatê xwe tekoşîn û berxwedanêk bike û ta copa xwîna xwe dawî bide û bigihêje şehadetê û şehadet asta herî bilind û bi nirx di hebûnê de û şehîd ew zindiyê rast in. Belê hevalê hêja. Berî ku em dest merasîmên zindiyê rast bikin, em we teva dawet dikin xulek bêdeng li ser giyanên pakrewanan bi rêzgirtina lê rawestin. Şehîd pêşengê şoreşa me ne, sax in ti carî nemirin. Belê heval hêja li ser navê Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat PYD hûn û heval Foza Yûsif digel hev in. Temaşevanên me ji xwe niha jî cenazeyê 86 şehîdên ku doh di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker de li dijî çapxaneya Sîmav pêk hat li bajarê Qamişlo ji xwe niha di van kêliyan de derbasî goristana şehîda şehîd Delîl Saroxan li Qamişlo bûn ji xwe niha jî merasîm bi xuleyeke rêzgirtin pêk hat niha jî axaftina dest pê kirine ji xwe têkildarî mijarê em dixwazin nerîna rayadarên Rêveberiya Xweser partiyên siyasî û her wekî din jî bigirin ji xwe niha bi min re Sîhanok Dîbo ye. Sîhanok Dîbo ku endamê Buroya Têkiliyan a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD. Belê birêz Sîhanok dem baş. Dem baş. Birêz Sîhanok ji xwe niha em dizanin dewleta Tirk ji 23 vê mehê ve bi awayekî dijwar êrîşî seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Hûn wek partiya PYD bi taybet jî hedefgirtina sivîlan di van êrîşan de bi çi rengî dinirxînin? Kerem. Em destpêkê de sersaxiyê ji şehîdê me re em dixwazin û em dibêjin ne îro roj ev êrîşên hovana li ser Rojavayê Kurdistanê li ser Destkeftiyê şoreşa nozdehî têrmeyê de ev bi sala ketiye destpêka wê de. Lê îro roj mana vê êrîşê de di serî de ku piştî ev gava muhim gava dîrokî ku hatiye standin ew hevpeymana civakî ya nû ku tê de diyar dibe peymana civakî û şêwazê rêveberiya xweser Bûye şêwazekî çareseriyekî mayînde ji bona ne tenê aloziya Sûriye, ne ji bona tenê çareseriya doza Kurdî, ji bona hemû aloziye. Hadi armanca wê sereke qirkirina vî miletî, ji bona ev milet koçber bibe, ev milet guhertinekî demografî û ev jî bersiva wê de jî berxwedanîkî şamil, berxwedanîkî seranser va êrîşe vala vala derbixe. Hûn dixwazin di vê de peyamekî ji bo ser cenazeyê va her şeşeydan ku niha di van kêliyan de tê oxirkirin, bersivekî çawa didin dewleta Tirk ku ji van êrîşên wê hûn bi çi rengî peyamekî didênê? Em li vir in û çareseriya doza Kurdî dema wê nêzîk dibe û rêveberiya xweser şêwazekî rasteqîne ji bo hemû pirsgirêka ye ne mumkin e em îda gavekî şûnde vegerin. Em li pêş in û em ê mînin li pêş jî. Gelek spas birêz Siyanok Dîbo. Spas gelek spas. Belê temaşevanên me ji xwe wekî hûn dît jî bersiva rayadarên herêmê bi taybet jî ji Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD birêz Sihanok Dîbo ku tevlî weşana me zindî jî bû li vê derê diyar dike ku dê ew ê tekoşîna xwe bi her cûr bi rengî li dijî êrişên dagirkeriya Tirkiyeyê yên li dijî herêmê Ew ê bi dewam bikin, ew ê li ser axa xwe bimînin. Ji xwe niha jî di van kêliyan de endama Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Foza Yûsif jî axaftinekê dike. Ew dibêje encama van êrişên dewleta Tirk a dagirker yên herî dawiyê li dijî herêmê xwe ji 23 vê mehê û heta îro ji 26 vê mehê kanûna sala 2023 dewam dike. Ew dixwaze bi têkçûna xwe tolê ji têkçûna xwe hilîne. Ji xwe dewleta. Tirk jî 23 vê mehê bi awayekî dijwar û bi awayekî hovane bi rengekî ku zagonên navneteweyî binpê dike biriya balafirên xwe yê bê mirov tevahî jêrxaneya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bombebaran dike, hedef digire. Ji xwe welatiyên sivîl jî di van êrîşan de şehîd dixe. Ji xwe niha jî ev jî dîmenên bi awayekî zindî ne, dîmenekî rasterast ku hûn li ser ekranê Rojava TV dibînin. Merasîmê oxirkirina Şehîd Bêrîvan Mihemed, Şehîd Ferhan Xelef, Şehîd Riyad Hemo, Şehîd Ferhan Temê û Şehîd Rênas Hisên û Şehîd Hisên Ehmed niha di van kêliyan de ji xwe li goristana Şehîd Delîl Saroxan ya li bajarê Qamişlo di bin dirûşmên Şehîd Namirin têne oxirkirin. Li vê derê jî peyam û mesajên pir giring derdikevin ku dewleta Tirk a dagirker ti carî vîna gelê herêmê ya Bakurê Sûriyê re naşkîne. Ew ê Tekoşîna xwe ya li hemberî her cure êrîşên dagirkeriya Tirkiyê wê dewam bikin û ew bi israr in li ser berdewamkirina projeya Rêveberiya Xweser ya Netewa Demokratîk bidomînin û li herêmê pêş bixin û dê êrîşên dewleta Tirk a dagirker ti carî kar û xebata wan nasekinîne. Ji xwe niha jî em ê hevalê me yê kameravan re bihêlin ku ba dîmenekî bi awayekî zindî Niha ji merasîmê oxirkirina her şeş şehîdên welatiyên sivîl yên ku di encama bombebarana dewleta Tirk doh li dijî çapxaneya Sîmav ya li bajarê Qamişlo pêk hatî. Niha her şeş şehîd li goristana Şehîd Delîl Saroxan ya li bajarê Qamişlo tên oxirkirin. Ev gel hazir e ku bi dehhezara şehîdên dinê bide lê bê ti car û ti carî teslîm nabe. Ev gelaya biryar daye. Biryara xwebûyînê daye. Biryara azadiyê daye. Biryara jiyanekî bi rûmet daye. Lewma jî bi tu awahî hûn nikarin îrada wî teslîm wergirin. Îro gelê Kurd, Ereb, Suryan, Aşûr, Turkmen, Ermen her kesî destê xwe dayî hev û bi hev re demokratîk ava dikin. Ji bo wê jî ne faşîzma Erdogan, ne firokê wî, ne tang û topê wî nikare vê projeya azadiyê, projeya netewa demokratîk tê bibe. Çunkî ev proje bi xwîna keç û xortên van pêkhateya hatiye avakirin. Gelê me bi dû şehîdê xwe de ye. Gelê me bi nirxê xwe bi girêdayî ye. Gelê me bi axa xwe bi girêdayî ye. Tu hêz û tu êrîş me paş nadin. Ewan wisa difikirin ku eger çapxanê me xera bikin û qesif bikin em ê dev ji zimanê xwe berdin. Lê belê Em ji faşîzma Erdogan re veya dibêjin, Zimanê Kurdî, zimanê Suryanî, zimanê vê axê ew ê ti carî nemire. Bi qesfa tê li ser çapxana ev ziman têk naçe. Ev zimanê bi kok, zimanê li vî û li vê axê derketiye. Ev ziman ew ê her dem û her dem jiyan bike. Bi îrada gelê me, bi vîna gelê me ev ziman ji ortê re nabe. Ne tangê te, ne firokê te nikare vî zimanî ji holê rakin. Ji wan heye ku ew bi nesaziya me xera bikin. Em ê dev ji xwe berdin û em ê welatê xwe terk bikin û em ê herin. Lê belê em dibêjin. şexsî xwe firotine. Wisa dizanin ku ew ê bi ser kevin. Di wan xewn û xeyala de ne. Lê belê em aşkere dibêjin, ev şerê azadiyê ku me dest pê kiriye, ev berxwedana ku me dest pê kiriye hevalno, ew ê bi ser keve û wê Erdogan têk biçe, têk biçe, têk biçe li hemberî îrada vî gelî. Çawa ku Sedam têk çû li hemberî Helebce. Çawa ku Nîron li hemberî Roma têk çû. Her wiha Erdogan û hikûmeta xwe yê faşîst li hemberî îrada şervanên azadiyê, li hemberî îrada we, îrada gelan, li hemberî îrada jinan, li hemberî îrada ciwanan ew ê teqez, teqez wê têk biçe li hemberî vê îrada mezin. Ji bo wê jî em ji niha dibêjin, em çiqas şehîda bidin, em çiqas bedela bidin, em natirsin, em gavê paş navêjin, berojva jî veya. Bêrîvanek şehîd ket, bi hezara ciwanên Kurd, bi hezara ciwanên Ereb, bi hezara keç wê şûna bêrîvana tije bikin. Soza me ev e li hemberî gelê me, li hemberî dîrokê, li hemberî nirxê me. Em ti carî van mewziya vala nahêlin. Em ti carê li hemberî zor û zehmetiya serê xwe natewînin. Em şopdarê Arînan in. Em şopdarê Rojhatan in. Em şopdarê Barînan in. Û em îro bi her awahî di bin ala xwe de, bin ala azadiyê de bi serbilindî, bi rûmetî em ê vê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ji bo wê em dibêjin Erdogan û dewleta Tirk hûn xwe li ser xwînê ava dikin, li ser kuştina mirovan, ser kuştina beriyan hûn xwe ava dikin. Lê belê em xwe li ser nirxê şehîdan, li ser nirxê azadiyê, li ser nirxê gelan em xwe ava dikin. Hûn xwe li ser zulmê ava dikin, lê belê em xwe li ser heqîtiyê ava dikin. Hûn xwe li ser bêedaletiyê ava dikin. Hûn xwe li ser zulm û zorê ava dikin, lê belê em xwe li ser çareseriyê ava dikin. Ji bo wê jî nekevin xewn û xeyalê vala. Ev gel. Îrada xwe beyan kiriye. Bi hevpeymana civakî îrada xwe beyan kiriye. Wê sîstemekî azadîxwaz, sîstemekî demokrat, sîstemekî ekolojîk, bîra xwe bi keda xwe li ser vê axê ava dike. Û em ê her yek ji me wekî şervanekî azadiyê wê vê tekoşînê berdewam bike. Banga me ji bo gelê me, hevalên hêja, çawa ku dijminê me bi israr dixwazin me qetil bike, em jî bi israr em ê welatê xwe, binesaziya xwe, rêveberiya xwe. Apo helbestek bêdawî Apo strana azadî Apo helbestek bêdawî Apo strana azadî Apo buhara dilê me yî Apo hebûn û jîna me yî Apo buhara dilê me yî Apo hebûn û jîna me yî Apo Tu xorşîdê xawerî Apo Pêşahim bû rehberî Apo Tu xorşîdê xawerî Apo Pêşahim bû rehberî Apo Îttihadê xelqayî Apo Tu mîladê azadî Apo Îttihadê. Hevpeymana Civakî nûnertiya me dike. Hevpeymana Civakî rûmeta mirovan diparêze. Hevpeymana Civakî parastina nasnameyên çandî û olî ye. Xurtkirina nirxên bi hev re jiyanê li gorî pergala netewa demokratîk. Hevpeymana Civakî çareseriya guncav ji bo aloziya Sûriyê ye. Beşdariya gel ya di sazkirina biryaran de. Kombûna me li vê qadê ji bo şermezarkirinê faşîzma dewleta Tirk êrişên xwe li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê Cizîrê taybet li ser bingehê me xedemî rojane jiyana gelê me ê sivîl hedef tê girtin. Çi av dibe, çi ji taqa dibe, çi petrol dibe hemû saziyên me sivîl tên hedefgirtin. Em jî li vir in. Êrişê dewleta Tirk faşîst yanî her ku ku derbakê ji gerîlayê azadiyê dixwe ew jî întîqama xwe ji me digire. Em vê hîro bangî alemê dikin ku em Bakurê Sûriyê em wekî rêveberiya xweser gelê xwe herêmê em vê şermezar dikin jiyana me dikê talûkê jiyana zarokê me dikê talûkê. Ji xwe wekî hûn dizanin careke din dewleta Tirkî piştî bêdengiyekî demeke careke din xwe bi rêxistin kiriye û êrîşekî li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kiriye. Taybet binesaziyên ku îro em bibêjin li Bakurê Sûriyê dike hedef. Armanca dewleta Tirk ji va hedefgirtina binesaziyan ji bo ku rê li koçberî li gel veke, ji bo ku jiyana milet tengav bike, ji bo nave jî bi rastînî jî belkî ku çend roj ne dest pê kirî lê ema ême wekî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî em va êrîşana şermezar dikin û em li qadan e wekî witî min îro em bibêjin li her derê meşe. Leno dewleta Tirk şikestina wî, îxaneta wî dinya tev de dibîne. Ji xwe ber ve têkçûbûnê de rê ye. Ji xwe mînake 2024 wê têkbûna dewleta Tirk li ser destê îrada gelê Kurd bê ye. Ji xwe têkoşîna gelê Kurd ji bona nirx biparêzin, parizvanê nirx in, nirx diparêzin. Ji bona wê em têkoşîn dikin. Ji bona bes êrîşên dewleta Tirk li ser gelê Kurd dixwaze gelê Kurd qir bike, koçberî re derbas bike. Ji ber wê dixwaze êrîşî ser nirxan bike. Ji bona ku em îspat bikin ji dewleta Tirk û hevalbendê wê re gelê Kurd xwedî îrade ye, xwedî helwest e. Bi êrîşan re têk narê wê bil'ekis em e li dewleta Tirk Bersifa wî bidinê kê ye wê ew ya têk herê ye nikane nirxê me têk bibe ji bona wê em dibêjin bimrê îxanet bimrê dewleta Tirk faşîzma dewleta Tirk serkeftin ya berxwedaniya gelê Kurd e ê Bakur û Rojhilatê Sûrî ye ji xwe îro ku em digine vê astê hevpeymanan civakî ji bona wî neqebûlkirina wî ji îrada azad re ji hevpeymaniya civakiyê ku tê îmzekirin ji xwe zora dewleta Tirk da rê. Nixwest wekhevî û edalet di nav civaka gelê Kurd de rehetiyê ji bo gelê Kurd naxwaze. Ji bo wê em divê serkeftin ya me. Li ser vê êrişê dewleta Tirk ê duh çêbûye li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê hatî çêkirin. Em destpêkê şermezar dikin, nelet dikin. Yanî êrişek hovane, êrişek teror li ser gerê gelê sivîl, li ser ciyên petrolê, ciyên pêdivê gel pê ciyan dikin, êrişî wê devera dike. Ev jî bêli dike dewleta Tirk yek ser destekê didê terorê, destekê didê çeteyên hov ê li ser destê gelê Rojhilatê Bakur Rojhilatê Sûriyê hatine tinekirin, dewleta Tirk destekê didê wan. Na em dibînin êrişa dewleta Tirk ne li ser Rojava tenê tê çêkirin, li hemû Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê giştî tê çêkirin. Yanî heya parastinê mîdya li ser Başûrê Kurdistanê, li ser gerîlayên azadiyê êrişên hovane tên çêkirin. Lê dewleta Tirk vê êrişna yanî em karin binirxînin çawa ji bo çi çêdike. Dewleta Tirk dibîne her Pêşketinek tê çêkirin bi gelê Kurd re, bi gelê Sûriye re pêşketinek tê çêkirin. Tehmil nake, dixwaze wê pêşketina bişkînê, lewaz bike. Dibîne gerîlayên azadiyê li hember dewleta Tirk berxwedanek mezin dike eskerên Tirk, hêzên dewleta Tirk Dişkê têk diçê lê li dervayî wê êrişî derên sivîl dike, êrişî pêdiviyên gel dike, dixwaze gel lawaz bike. Lê ema em wek Meclîsa Malbatê Şehîda û gelê Efrînê û Şehbayê êrişê dewleta Tirk çiqa mezin bin û çiqa êriş bike jî wê armanca dewleta Tirkê were şikandin. Çima li vi derê gel Bi giştî yekîtiya xwe xurt kirî li hember vê êrîşna qirara berxwedariyê dane. Li dawiyê gelê bi ser kevê dewleta Tirk wê têk biçe. Ji xwe em wekî bajarê Qamşo îro me daxuyanî li dar xist ser navê Însiyatîfa Gel. Ji xwe daxuyaniya me jî ji bo êrîşên dewleta Tirk li ser herêmê me tê meşandin. Ji xwe doh hate meşandin bi taybet li ser bajarê Dêrkê û Tirbespiyê. Em va êrişiyan em şermezar dikin û em bêdengiya cîhanê jî şermezar dikin. Rastî jî ev sûcek û şermekî pir mezin ji bo tevahî cîhanê ku ev qase sal êrişên dijwar ser me tê meşandin. Hema her kesî jî xwe bêdeng kiriye. Em bêdengiya wan şermezar dikin. Ji xwe êrişên ne doh pêr hatî kirin û ne îro hatî kirin. Bi salên dirêj in dewleta Tirk êrişî herêmê me dike, sivîlan hedef digirin, pêşengê civakê hedef digirin, gelê me nî sivîl hedef digirin. Lê ema vî gelê hanê li ber xwe da û heta dawî jî wê li ber xwe bide. Wê ti carî bêîrade nebe, wê ti carî jî Wê lawaz nebe, ji ber ku rastî jî bi fikr û felsefa Rêber Apo me çawa me baweriya xwe pê anî, heta dawî jî li ser fikr û felsefa Rêber Apo em ê li ber xwe bidin. Êrişên dewleta Tirkiyê ya dawî ku hate bikirin li ser bajarê me, ji xwe ji ber ku têkçûna wan li hemberî berxwedana gerîla bê çawa gerîla bi salan bi salên dirêj in berxwedanî û tekoşînekî pir mezin dikin li çiyayên azad li hemberî terorê, li hemberî îxanetê, li hemberî çekên kîmyasal. Têkçûna dewleta Tirk li hemberî berxwedana gerîla ji ber vê yekê em dibînin bê çawa êrîşê herêmê me dike. Lê tu carî wê nikarî bigihêjî armancê xwe ji ber em in gelên herêmê ku bi salên dirêj me li ber xwe dayî û heta dawî jî em ê li ber xwe bidin. Bi berxwedana gerîla em ê li ber xwe bidin, bi fikr û felsefa Rêber Apo jî em ê li ber xwe bidin, bi tekoşîna şehîdê xwe jî bê çawa heta ana li ser fikr û felsefa Rêber Apo, li ser tekoşîna şehîda em li ser niga man û me şoreşa xwe parastî heta dawî jî em soz didin şehîdê xwe, em soz didin Rêber Apo, em soz didin berxwedana gerîla. Tim û tim wê gavê me li pêş bi, tim û tim em ê asta tekoşîna xwe bilind bikin. Derbê herî mezin ji gerîlayê Çiyayê Azad dixwe. Li gorî wêna jî dewleta Tirka di hundir de, di hundirê meseleyê îqtisadî de, meseleyê aborî de, meseleyê eskerî de tinebûye. Nema kare meseleyê çareseriyê ji gelê xwe re, ji miletê xwe re di hundirê Bakur de, di hundirê Tirkiyê de bike. Ji bo wilo jî kîn û nefreta xwe li ser miletê Bakurê Rojhilatê Sûrî bi gelê Kurd, bi Ereb, Siryan ji bo vê jî yekitiya gelan xurt dibe li hemberî êrîşên dewleta Tirka û xeyrî dewleta Tirka. Gi welatê me dagir bike, ji bo vê jî em daxwaziyê xwe digihînin. Ev mafê mirov her kesî ê gi dibêje em mafê mirov diparêzin. Ji xeyrî dewletê navnetewî ê gi îro li vir hazir in, ê ji derve jî ê mafê mirov diparêzin. Em ji war dibêjin gerek ew kirasê gi hûn pê ban dikin gerek hûn kirasî ji xwe bikin û helwestê xwe zelal bikin. Şehîd taca serê gelan e saxin ti carî namirin. Û li dijî êrîşên dewleta Tirkî dagirker li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî rojane bi balefirên bêpîlot, bi balefirên keşfê, ciyên xizmetwizariyê û gelê me hedef digirin û gelê me şehîd dixin. Gelê me bi hemû pêkhateyên xwe bi aşîtî, bi aramî jiyan dikin. Ev cihê serfiraziyê ye. Serokekî wek Rêber Apo, fikir û felsefa yekî wek Rêber Apo çawa dihewin ha ev qederê sê sala agahî jê tune ye. Lê dewleta Tirk bi pîranên xwe, bi hemû giraniya dewleta xwe êrîşa êrîşî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike sedem. Belê heval hêja niha jî em mala ew dikin û em wesîqê şehîdan ji we re eşkere dikin. Heval em hêvî dikin dik hevala ke ji bo malbatê şehîde heval. وتريد ويا تفرح الجارة تسمع هلاهل من قف الحارة يجعل مقام وجنان فردوسه زور شهيد اليوم عروسه زفوه بالفشت والهوسه زفوه شهيد اليوم عروسه زفوه بالفشت والهوسه. أبو جهل العرب بالمعارك تشهد أفعاله لقن عدو أحسن دروسه شهيد اليوم عروسه زفور ربعه بالفشل والهوسه زفور شهيد اليوم زفور ربعه بالفشل والهوسه. حنا بدمه ترابه وبروحه لم الشمل واحبابه عهد وطن ولا يمس بابه وارواحنا من اجل الوطن مرخوصه شهيد اليوم عروسه زفور ربعه بالفشل والهوسه زفور شهيد اليوم عروسه زفور ربعه بالفشل والهوسه. بكر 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 بكر. Wesîqa şehadetê, Jiyana azad berhema vîna şehîdan a. Nav û paşnav Ferhan Temê. Navê dayikê Nûra. Navê bav Şêxmûs. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo. Şehadetê Qamişlo 25 ê heyva duwazdeha 2023. Jiyana azad berhema vîna şehîdan a. Nav û paşnav Ferhan Xelef. Navê dayikê Nefya. Navê bav Silêman. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo 1962. Cih û dîroka şehadetê Qamişlo 25 ê heyva duwazdeha 2023. Jiyana azad berhema vîna şehîdan a. Nav û paşnav Rênas Hisên. Navê dayikê Nûra. Navê bav Hemîd. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo. Cih û dîroka şehadetê Qamişlo 25 ê heyva duwazdeha 2023. Jiyana azad berhema vîna şehîdan a. Nav û paşnav Riyad Hemo. Navê dayikê Şerîfa. Navê bav Hesen. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo 1961. Cih û dîroka şehadetê Qamişlo 25 ê heyva duwazdeha 2023. Jiyana azad berhema vîna şehîdan a. Nav û paşnav Hisên Ehmed. Navê dayikê Nezha. Navê bav Ehmed. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo 1983. Cih û dîroka şehadetê Qamişlo 25 ê heyva duwazdeha 2023. Berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Bêrîvan Mihemed. Navê dayikê Sabah. Navê bav Zibêr. Cih û dîroka jî dayikbûnê Qamişlo 1990. Cih û dîroka şehadetê Qamişlo 25 ê heyva 12 a 2023. Şehîd ew in ku meşaleya serhildana pêxistina û temsîla wê dikin. Ji bo vê jî arkê me ye ku em mafê wan neçewsînin. Ji ber xwîna we ne erzan e. Şehîd xwediyê dilê pak û zelal in. Ew ê ku ew ên ê ku têgihiştin heqîqetê û xwestin pêk bînin û ji bo pêkanîna wê xwe feda kir. Doza ku mezin dibe û bi xwîna şehîdan tê avdan, ti mirov nikare li zirarê bidiyê de. Bi saya şehîdê me, me li dijî mirinê serî hilda û me jiyanek bê mirin afirand. Em wekî Tevgera Civaka Demokratîk tevdem, şopdarê şehîdê xwe ne, li hemberî wan bejna xwe ditewînin û sozê didin ku em ê tekoşîna wan berdewam bikin ta avakirina Sûriyeke demokrat û Kurdistaneke azad bişopînin. Tevgera Civaka Demokrat tevdem. Hevalên hêja, konê sersaxiyê ê van her şeş şehîdan siba li mel'eba şehîdên duwazdehê Adarê tê vedan ji saet 11 heta saet yek. Siba li mel'eba şehîdên duwazdehê Adarê konê sersaxiyê ê van her şeş şehîdan konê navendiya tê vedan ji saet 11 heta saet yek. Em hêvî dikin ji tevayî gelê xwe beşdarî konê sersaxiyê bibin. Belê hevalê hêja niha jî li ser navê malbata şehîd Riyad win û heval Zabêl digel hev in. Ji xwe di serî de xêrhate hemû mêvanê xwe dikin yê ku hatine cihê vî cihê pîroz û sersaxiyê jî ji her şeş malbatê şehîdên vê dawiyê ku şehîd ketin û bi taybet malbata şehîd Riyad wek malbateke şehîd Riyad jî sersaxiyê ji wan dixwazin. Û hemû şehîdê Tevgera Azadiyê em pîr tînin û beşda xwe li ber wan tayîn em bijin şehîd namirin. Hema îştexalîka kurt û kurmancî em ê bêjin, Ev rîsalek ji bo Erdoganê sefah. Bela sefah Erdogan baş zanibê. Bersiva Erdogan ev miletê ku niha hazir vî cihê pîroz. Şehîd Riyad û her şeş şehîdê ku îro jî ketîn bi hezarê şehîdeyê weke yî hebin. Berê jî me soz daye û dîsa jî pêşiya vî miletê xwe û serokatiya xwe û şehîdê xwe em sozê xwe pêk tînin, em ê şopdarê xûna şehîdê xwe bin heta nuqtek xûn di laşê me de hebe em ê ber xwe bidin, serkeftin nêzîk e, serkeftin ya gelê Kurd e. Şehîd namirin, şehîd namirin, bila serê hemû malbata sax bê, dîsa jî em bêjin şehîd namirin. Belê heval hêja niha jî li ser navê malbata şehîd Bêrîvan wên û heval Sertîp Cezîrî digel hev in. Gelê min î Kurdî welatparêz, gelê min î hêja. Îro ev coşa ku li vir ev e îro didê xuyakirin ku ev gel wê li ser vê axê bimînê. Ber dijminê me xweş zanibê ku ev şehîdê îro wê bibine sembola ji berxwedana pêşeroja me re. Em li ser axa xwe ne. Em re dernakevin. Em bi tank û top û teyarê te ti carî natirsin. Ev sed sal e bav û kalê te yî faşistî tirk Ku me dikujin, her yekî ku şehîd dikeve bi dehan tovê jiyanê li ser vê axê didin. Ji ber vê gelî ez sersaxiyê ji malbatê temamê şehîdê Kurd û Kurdistan dixwazim û bi taybet ji malbatê herçe şeş şehîdê ku li vir ez we spas dikim. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Belê heval hêja niha ji ser navê malbata şehîd Ferhan Temê wên û amê şehîd digel hev in. Bi navê malbata Temê em bijin serê Rêber Apo sax bê, serê malbatê şehîdan sax bê, serê gelê Kurd sax bê. Ew çiqasî mecazira ji me çêkin, çiqas ji me bikujin, ew nikarin îrada me bişkênin. Em ê pey vê xetê bin û em pey vê dawê ne û bila her bila Erdogan zanibê ne em divegerin û ne îrada me dema em cav vî gelê dikin ew qeweta ji ji bo şehîda ji bo Rêber Apo ye fêm kir em bijin dîsa serê we sax bê ev ev 50 roj e ev şehîdê di duwê ji vê malbatê hem şehîd Xwînij hem şehîd Ferhan em bijin serê we sax bê û li hemû xwediyê şehîdan e û bijî Rêber Apo bijî Rêber Apo bijî Apo serê we sax bê. Belê heval hêja niha ji ser navê malbata şehîd rê.